Tervist, täna 7. juuni ja Risto Rank Farming kanal ja käisin just nüüd varahommikul, pole hommikus sõnudki veel vilja toomas, et leidsin ühe mehe, kellel on Saaremaal veel vilja, nisu, et viljavarud on otsas ja see, mis on, on nii kallis. Ühesõnaga, kui me varem saime tonni vilja 200 euroga ja siis juba oli sõgene, noh, varem on odavam olnud on ja siis praegu on teravilja tonn on siis 400 euri, seega kui inimesed küsivad, kuidas me müüme oma kana mune 3 euroga, siis ausalt öelda, me vist ei tule nulli, see on täiesti pekkis, mis toimub, aga sellest on midagi, et linnud ei saa nälga jääda, selles mõttes proovime hakkama saada. Lohistan nüüd need kotid sisse, valan ära vilja, praegu tõin siis ühe tonni, et tegelikult meil on vaja enne uut viljasaaki kindlasti ühte tonni veel, aga eks elu näitab, mis saab selles mõttes, et elame üks kuu korraga, ei muud. Viljad nüüd siis sinna meie hoidlasse ära ja siis saame juba minna teha ühe hommikukohvi. Nii, hommikust on saanud õhtu ja mina tegelikult tegelen praegu seisuga siis sellega, et nagu te näete, ma siis taga on lammaste maja ja see on siis Nandu majast järgmine. Lähen lihtsalt järjest, siis on otsuda maja, aga ega neil ei oleks vaja praegu maja, selles mõttes seda maja alles talveks. Ja täpselt samamoodi on otsudega, et alles talveks on maja, aga kuna meil on hooaja avamine 11. siis on väga nobe, et me saaks selle suura ja noh, enam-vähem korda niimoodi, et ei oleks siin sellest asja nagu siin praegu tundub, et on lauad asjad ees, mingid sodid, jäägid, et saaks selle kõik ära koristada, siis pole mõtet neid vedada kuskile hunnikusse, vaid on mõtekas, kui ma neid juba liigutama pean, siis ma liigutan need siia, viskan lambaeda üle aia lihtsalt ja siit löön nad lihtsalt otse kohe seina. Seal ei ole kiiret, me peame katust ehitama hakkama või midagi, vaid lihtsalt see, et löön nad siis lammaste maja seina peale ära ja me saame, ma arvan, pool lammaste maja ka siit löödud sellest laudadest, kui mitte rohkem, et võibolla siit kolm veerand, aga eks ongi see, et kui midagi juba liigutama peab, siis tasub seda kohe panna sinna kohta, kus ta minema peab, et ei oleks mingit tühi kargamist, aga tegelikult on üpris nobe juba, selles mõttes, et üksteist on väga lähedal. Kui homme lubab veel sada tega, siis on eriti jube ja 10. ma ise olen eemal, et ise ma ei saa toimeta 10. siin vähemalt pool päeva. Nii et toimetame ööd päevad, suuraad on vaja ära veel niita, trimmerda on kõik lihtsad igapäevased maatööd, aga kõik teha veel. Kindlasti lähme nüüd vaatame kohvikusse ka, aga praegu on meil külas elektrik, kes paneb siis ühendab meie kilbid ära, mille kallale ma ise ei tahtnud minna, sellised suured voolud. Et tema paneb need ühendab ära, et see on suur asi, mis saab tehtud. Täna ärkasin vara ja Mirge eile värvis selle uue loomala pea sisse käigu värava ära. Ma pein hommikul kokku, eile hommikul Mirge värvis ära ja täna vara hommikul 7. ma siis panin sinna võrgud ära. Ja siin ta on. No valgus, tee nüüd meile head, väga ere valgus on täna, lähen nüüd kruvin, proovime, kas väravad käivad, kui nad käivad ilusti, siis ma nüüd kruvin nad korralikult kinni, nende postide külge ja ongi meil peavärav ka olemas, ainult asja, mida me leiutama, siis on see, et kuidas värav kinni panna, ma arvan, et ühe poole jätame kinni ja teises pooles saavad siin inimesed käia, et inimesed ei ole vaja läbi kahe värava käia, aga võib ka muidugi, miks mitte. Nii, värav käib nagu peab, selles mõttes on kõik väga, nii et ma arvan, et me hakkame käima tõenäoliselt sellest, see tundub kuidagi avaram siit poolt see peenari asjad, et siis saab siit sisse minna ja valmis. Enne kui ma siit nüüd selle sodi ära koristan, ma lähen toon meie lutitalele piima ära, sest ta ei ole täna süü sander, aga ta juba tegi häält seal, nüüd ta sööb juba vähem tunduvalt, sellepärast, et tal on ambad suus ja ta sööb värsket rohtu ka, seega piima läheb vähem ja harvem, nii et aga noh, hoiame teda ikka, kosutame piima ka veel, nii et lähme toome piima ja siis lutitame selle tüübiga ära.
Kuidas tundub? Kallis on. Elekter on ka. Aga, mitsub patat. Jah, ühesõnaga, vaadake, Merge labib külmkapi asju, sügavkülma, tavalisti külma ja lae lamp põleb, uvitab, uvitab, mis toimub. Tada! Olu kilp. Siin on väike olu kilp, aga on olemas. Eile õhtul siis sai lõpuks nii kaugel asi, et on elekter majas. Siia paneme kohe pirnik keerame sisse, siis näeme. Aga kohvikus on elekter. Ja see on ainult hea. Mirge läks asju juurde omel, nii et me oli liti. Tadaa! Hea kollaka tooniga valgus. Kaamerast eriti kollane, tegelikult siin on väga valge. Nii, ja eile siis me ei pane siia boileritega midagi, me ei raiske elektrit. Seega tuleb ainult külm vesi, nagu on seal. Seega lihtne, täiesti tavaline kraan siia ja sain eile vee sisse. Nüüd saab kraaniga osi ära pesta ja äravoolu lahendasin ka. Et äravool tuleb ilusti siit, nüüd siis läheb sinna teise äravoolu ilusti, panin kolmiku vahele ja ongi olemas, et nüüd tegelikult oleks panna kraanikaus kinni, aga see juba ei sega midagi. Ühesõnaga kraanikaus saab puudaks pesta, elektri on olemas, vesi on olemas, muidugi tuleks ära pesta veel, külmkapp, aga äge külmkapp on, töötab, selles mõttes me ei teanud veel, kas ta töötab, aga see on suga ära antud külmkapp jälle, et aga töötab ja kõik funksib, pistikupesad töötavad, kõik on vägev. Nii, keerasin nüüd siis siia lampidesse ka pirnid ära. Need on ledid, praegu nad väga palju ju ometi ei valgustest, on täielik päev. Mirge veab nagu mingi jobune kaupa. Ja Risto ei aita üldse, Risto teeb mingid lollusi. Iga peab oma lisedassi. Jah, iga üks peab oma kaupa. Mirge on ikkagi kohviku juhataja, tema peab tegema kõik, mis sellega seondub. Ühesõnaga, ja siis siin on, tegelikult ma jätsin siia vahele ka selle vahel üliti lihtsalt, et kui tahab seda välja ütleda eraldi, sest muidu need kaks lampi ma panin ühe lüüdi alla, mis on siis siin. Nii, tõks ja tõtadada, kustus need ongi. Nii et töötavad, need on võimalikult väikste vattidega, ehk siis tegelikult need on mitmesed noid kolmesed, kolmekoolesed. Kolme vatsid, ehk siis ta tegelikult peabki olema hea silm põhimõtteliselt, et ta valgustab lihtsalt meil siit natuke enne, aga täitsa valgeks nagu ei tee seda kohvikuala, sest selle jaoks meil on oppis ilusad pirnid ja sealt siin, et lihtsalt nagu hükkane koht valgus, et ei oleks väga erk, nii et seda ülesanned täidavad need väga hästi. Väike ülevaadega sellest ajast siin, mis siis on, hakkab looma, diivanid on saanud puhtaks, mis on tegelikult minu arust väga üllatav, et on talvev jõus on ja nad sain need puhtaks. Aga küll ja Mirge on siis toimetanud siin, veevärk, elektrivärk on minu rida olnud, see on nüüd korras, nüüd Mirge hakkab koristama, teeb kohvik korda, et avada, vaatake ilus kohvik siit paistab. Nii, aga tuli siia üks vana katel meil, mille ma saidusin küllil ja Mirgele panna kivide peale. See on nüüd õhus kiide peal, see on auk põhjas ja siia tuleb selline lõkki koht. See tähendab seda, et ma pean muidugi ära saagima selle vana aukse raami katki jukkideks, aga siin on tegelikult kunagi oli nutri aed, et nutrid läbi ei kaevaks ennast, siis siin on betoonis kõik. Ehk siis see osa nüüd on, ma täpselt ei tea, miks sa selle kaevasid selle mulla üks pealt ära, aga noh, see on betoonist osa. Siia ma saan teha mingid kivide plankudega pingid asjad, et saab teha siin rahulikult keegi lõket, kui keegi tahab istuda, grillida vahukomme, et siin sõgene tuleohutud soon võiks öelda, et siin on betoonpind, tegelikult tumine ka ära ei vaju, jalg seisab puhas tegelikult ja tuli ei saa levida, sest ta on kõik betoonist. Lähme teeme paabulinnud lahti, paabulinnud, siidikanad, need tüübid on kõik siin, nemad saavad lahti ja siis on muud toimetused. Esimene koht, kui kõik linnud jooksevad, kui nad välja saavad, on Vagra Farm, siis siin all on ööga siis kukkunud hunniku aklu, nad söövad nüüd hommiku kõik ära, päeva jooksul nad keevasid korduvad veel läbi, väga kasulik proteiini allikas lindudele, et me liigutame selle nüüd küll siit ära, sellest ajast, kus siis on meie see kohvik, siit ajast ta läheb ära, ta läheb nüüd sinna teise suurte kanataeda, kus on need põhi kanakari, nii et siit ta läheb kahjuks või õnneks ära. Nende lindude kahjuks, teiste lindude õnneks, aga ta töötab, tõesti töötab väga äge. Ma saan aru, et video on igate pidi pilla palla täna, aga
just tulin ja nägin, et orava beebid on esimest korda väljas. Nii nuinud, nad on pisi-pisid. Nad on nii arvused väiksed algus, et nad tulevad pehast alles välja siis, kui nad on, oskavad juba ise süüa ja ammad on suus. Väga hästi ronida ei oska kukku, et jauravad seal. Praegu nägin ainult ühte, aga ma arvan, et neid ikka on rohkem. Et nii nuinu, nii äga ülgane väike rõõmu hetk päevas. Mõtlesin, et võtan siis täna ennast kokku ja veeretan need suured kivid paika. Jah, eks ta on sõgene natuke putkestamist, ei muud, panin siis kivid alla ka kile ja kile, siis ehituskile jääk lihtsalt ja selle pärast puhtalt, et ei hakkaks rohi kohesed läbi kassama, sest muidu saad kivid vahelt seda rohtu nokkida, jumalast tüütu. Mul üldse ei meeldi nii, et kile alla kindlasti siis suuremad kivid ma üritan veeretada siis niimoodi siia kuidagi paigutada nad siis ümber ringi, keskile, et on natuke tühja ruumit, me saaks sinna istutada midagi. Ja siis nüüd lõptulemus on siis selline. Päris õhtu on, sellepärast on nagu halvad varjud, midagi ei ole teha, aga lõptulemus on praegu selline, meil on siin kaks taime juba sees. Seda suurt kivi ma ei siis saanud liigutada ja seda ka, mis seal on, need on suured, need ma ei hakkanud, siis ehitasin nagu selle ümber kogu selle pulli ja suured kivid püsti ja vedasin siis, panin murutraktori taha selle väikse rohese käru, mis meil on lihtsalt kinni ja siis tegid võid küll ja vedasin siis neid väiksemad kive, kunagi põllukoristusest, unnikudest jäänud väiksemad kivid kõik, vedasin neid ja lapisime siis, Mirks aitas ka lõpupoole, kui tal aeg oli, siis panime, ladusime kivikihi alla kõik, et neid saab nagu järjest ära võtta, kui me paneme mingi taime siia. Tegelikult siin võiks nagu kasvada midagi veel, ideaalis kuskil siin või siin midagi võiks kasvama panna, aga siis saabki kivi ära võtta lihtsalt ja panna siis sealt kilest läbi auk ja kasvama midagi. Üldpäeval siis sükene on see üldmulje, eks ma enda varjan praegu peale, aga sellest ei ole midagi, et see suur kivi ka ja et ta jääks nukene juba natuke rohkem viimistletud. Siis ma pesin puhtaks kivid kõik ja noh, nii palju kui vaja oli just, et pesin mulla maha, sest enamus kivid tuli tegi maa seest ühele poole siia, kus on see üks puu, siia panime lihtsalt liiva ja see sama valamismass, mis mul on, et liiv ja killustik segamini, et see on nüüd siin kile peal, et siin nagu kive ei ole, et siukene täiesti tegelikult on pull. Mulle meeldib kivid ja see nagu, mida suuremad kivisid on sees, seda võimsam ägedam on, siin kivi, jota saab istuda, kui saab seal aia ääres ka, aga siukene mõnus töö, eks see on siukene samamoodi väikese käes, siin siuke füüsiline värk, natukene on rind eest põlenud, sest ma hoian pusa seljas endal praegu kogu aeg, sellepärast, et üks päeva sain nii palju päikest, et praegu peab pusa seljas hoidma. Et just varukad ka oleks, et ja midagi pea peal ka, et ma tavas mul on kapuuts ka pea seal, et siuke see kompositsiooni siis täna leiutasin siia täpselt nendest vahenditest, mis on ja et oleks nagu siin väravas midagi, et nüüd on siis ühel pool on külli kaunis peenar seal, seda ma just kassin ka, külli kaunis peenar ja siis on see minu juin on siin, et nüüd siis väravad on siis muidugi sinised, sealt saa vahelt saab sisse tulla. Nii et hakkab nagu see esikülg hakkab mingid muljet võtma, et see on äge. Ega see jutt enam ei olegi teab, mis erg selle pärast, et kell on teelt 8 juba ja päev läbi on siin saanud need toimetamist tehtud. Ja ongi, väsu on, tahaks süüa tegelikult, süüa ja kohvi, nii et lähme vaatame, kas kuskilt mida kantakse. Ja tänase video siis nüüd lõpetamegi siit huvitavalt ilusast kohvikust, ma ei teagi, avastasin just, et tulin siia väga ilus kohvik, lõhnab väga hästi looduse keskel, ime kaunis. Ah jah, see on meie enda kohvik, nii et kohviku avamine on siis laupäeval, nii et kes tahab, tuleb ja laupäeval on kohvik juba lahti ülimanus vinge. Nii, ütle nüüd üks... Nii väsju. Ütle nüüd üks... Reklaam lause meile täna see päeva. Tahad sa? Tee nüüd nii, et kõik tahaksid tulla meile küll. Peale selle, et see jalgu näitad muidugi. Reklaam lause. Meil on lihtsalt nii tore. Roisi! Tee nüüd nii, et sa ise ka usud. Ma ei oleks mõni asju.
Nii et teie olge tublid, sharegi, like, jagage, näeme järgmine video ja muidugi tšau! Thank you.